काउंसिल को पेन ना प्रेसमिट के फानंग को गलम थी के लालो दामतांग अर्नी जितु PGR लापेन VGR अपुत है ACC यूथ फ्रंट लापेन के कैसे तुम चलांग पे पेन खेरुनी सरियली लोंग demonstration peaceful demonstration pusipupo hala so demonstration ki dobom pen kachibang aduhu illegal non tribal mate bihari sakhaya tumabang towarang bong rangkhathi pen apran karmut ji phan kabori hala tumaphan Prapjin pen arona teng pen insai neng la pen nang vek nang ji pusini li tum pen akhang padupon lo la pen ke adum thu bangke lalo Karbi Anglong Autonomous Council atum la VGR prapjin pen vek son nang ji la pen ke lan chota kalilang lale solution kalilang wa hit pusitame Solution permanent solution abang Karbi Anglong Autonomous Council atum non antar rirek lapen ke la solution abang ke paragraph 2 sapra 7 ateng pen voting rights latum aphan ing than lable illegal non tribal atum han voter list pen ing than lable puludang te lake la so permanent solution kali lakpen ke kebang jilang hutapan suse akisung dobom lang kusinili tum hin pen jongpon no lapen ke kedam tang ahut itum la so kachesong song ko rapri pen rong asa pen cheng lok kadu ko be kacerap kacito pen isiang dengan itum claim pacun pon lo hala soang deng pen api do make Karbi Anglong Autonomous Council atum isiang deng claim lo pusi alang li tum rada thing no paklang lo lapen ke high court honorable Guwahati high court along itu PIL kipiden pen api da ko contempt itu lo hala so contempt along talang li tum cepa pelang make governor approval ang pipedat posipulo Governor approval la kipipeda dia lama basi ave athe governor along abangke laso file masi achada file pusita me alang litung ke khangi right ave la penke within la a short time sang dong se alang litum laso file mang forward fit tu se alang governor akhe hai pen dusame litum ka chingki dam penke laso lam thige long la si nona por hut Karbi Anglong mate Karbi khai kisung along abangke isi ke the dunga protection no pusinili jong nam lo lapen ke la so putha ke prapjin pen ke bang jilang la so kaching mai hut pusita me la electoral rule abang ke illegal non tribal atau mafana bang ke la than pon lab nang ji lapen ke la so teng pen pe puludang te itu makar bia khaya bang akereng abatai asitin ason tin along hala so kache song abang ilitum asong tin along ta ilitum la so kache song abang ke uni dat ji la si ke bang jilang hot ke nongge pinige nane ilke ilitum akhai long bangke asapso kasiksak la bangdo mane pene for that apil matike topak pe la so topak that pe na philu plote alom so pelato ing samri titi la so lama bangke aho galam do la si la so kang samri titi bangke la ke isi bang ningduk me melam ta la so kisung non la chisong bong samri lo la pensi antona solution ke dolap kali sita me non abang ke laso akachi song abang non ke abatai ke tum chicha ko ne lopon la si kattu ko betai tum thur pak na ansu se laso ke song abang ke pontu nai ako alang li tum posita me 500 se kache song i phansi ako arjap chibji phansi ni lihin ben chini pon silam lang to laso kache song ke lake Karbi khai kache song pina na po la VGR polam kali dalo de non bang permanent solution abang taman pon nang basi nili pudawe VGR labang election vek nang po lapen ke la solo got paragraph tu sapra 7 ateng pen la so electoral ruling than lable pulutante a solution masi kalilo pusi nili tu mehen pen ge jong pon la si jong si latum tarik in koe la so kaching mai long jong si latum RDNA pulutang tum anso se aja kiding ge chesong pon ni phan ke nili tum ka chesik pon chesik me ka si dolo pusi nili nang litum matheng paching pon Keba Bihari mati laki illegal non tribal Biharis pusipulo hala tum si ke orlo penap ke mane illegal nane Hindu Bangladesh desis atum si lason itum hanang etek po tasi asitina khai penda itum ko allo ereng solang ke abatai do ulumati la areng ke suhut thur pak chot ke lage solution kali pusini li kudam ka tum
lasi laso puthak jongsi pachun begi puthak te Karbiang lo autonomous council at atum ta non adu ke las ka chesong lo pusini lita ki pudam kan tung lo lapen ke labangke prabjin pen laso electoral roll kan thana bangke home and political long si non mata file to hala so puthaka bangke Karbiang lo autonomous council atum chief minister home and political bulute obviously lage chief minister lo hala pen kaching wai pen la illegal non tribal atum hala dak a voter list kan than lak lo pulutang te lake thedung achievement lo lapen ke la anchola solution pusini litung ke jong nam gang tung lasi nono matke jongsi laso puthak Karbiang lo autonomous council atum laso puthak made tim Karbiang long chot kalilo non ke la Delhi Dispur difu la chijeng ro na da BJP atum la so puthaka solution en van weg nai pusini li jong da ming tung lo jong si van weg pulutang te an suse aku project ka chisonga bang mo jong si dokok pulote alang li tum si responsible che nai pusini li ta jong ai tum han ke phalam thekala pohila ni apra Karbiang long heronia long patang te PGR la pen PGR along le puthat ahok pet achisong atum mithang long le chai ko phan pura lang tu mon sampen dhamna ke do along awat lang no tum bihari sumar tum Karbia khai phan teng khen dun areng sur puthat nasalang tum kachisong phantame ni tum Karbi rong sang mai petame kachisong thek pot churolo lapen ke alang tum phan stame reng so stame duk lo kasih asal taksi ni tum Karbi rong sang mai stame alang tum kachisong bon long stame mithang long ri long pat ai ke stame thang ari deng doya ji phan stame alang tum kachisong stame li tum ta lake party lang bo pesi mithang khai long ri long pat kerai kom nang kan tinsi ar pudo pu chopon si ni tum pini kato we Karbiang long rat pan stame pachini ponno lapen ke patumi arang iso pareng so bang puat tum pastame hok pet pen vitarli pen so dak pen inside ponai lapen alang tum phan la soja kong mate bidi kang lim kija abang ku do tai mini alang pantari tarlip si hok pet inside ponai pusi ni tum Karbiang sar mai pen sami law and order him mate autonomous council panta chuning ri ponlo lapen bangso puthak long le political la puthak bena ai subina lasi la so long le ke public yan upera government autonomous council sor samjin pen prapjin pen la political issue la so long le puthak jate autonomous council ajak kong chuan de phanbang ke la ke autonomous council sor chiklem vet nai pusi li tum rong sar Karbi rong sar mai pen ta lang tum ham pachini lo la pen thu la so puthak non pini mane ban theng thop thop stami mo phiau wi stami la so na ki sung to bomji la si la so prang non amat bi het akko la so arong atheng pi chiri aso theng pi not mat pen tu jok si war nai pusi autonomous council sor phanta e tum chuni pono la pen ke alang ya deng sutang abang putum anstame awak me plan me sen pen arnam hizur me hang pisi alang tum stame kai teng kang mang ki doi phansi e tum Karbi rong sar mai tai arnam hizur me hang pon la pen tu la so puthak pap jin pen ajak ding de pin pen autonomous council asor Karbiang lo dang do an non political non organization tum an hangsi pap jin pen chingwai nai sam jin pen la so solution ke wan ji phan si chuni ri lo la pen ke no la bondhoi sexta me li tum ka tu ve Karbiang long ang ke do tu non exam stop bom metric high secondary astumas ta me li tum non exam ke to bang ke sap pa digaru de pin pen ke dam ke wan apor percent idu nai pusi ka do ve li tum hampang ti song ra pe da korti tu manta chuni ri pon lo la pen ko the bang tu bang tu li tum bang non ke bang di thang ko lai si Karbi rong sar mai kan se ka mai doji te wa pista me la so suluk so daga de ni pen ni le tum la non ke bang di thang ko lai si bang ke do thi det pusi ham phang si madang te an Karbiang no dang Karbi rong sar mai tu